قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Барыгъызны да къутлайман уьстюбюзге гелип турагъан шу сыйлы Зулгьижжат ай булан. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, барыбызгъа да шу Зулгьижжат ай гелгинче болгъан хаталарыбыз, гюнагьларыбыз бар эди буса, бары гюнагьлардан гечмеге гечип, шу сыйлы ай гелген заманда яхшы амаллардан машгъул болмагъа болуп, гюнагьларыбызны гечдирмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Гетген жума Зулгьижжат айны сыйлы гьакъында гьадисде эсгерген эдик, къардашлар. Аллагь буюрса, бугюн къурбан соймакъны, къурбанны ва къурбан гьайванланы соймакъ гьакъындан бир-эки зат сёз эсгережекмен. Къурбан деп айтагъан зат, къардашлар, Къуранда да, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадислеринде геле, къурбан соймагъа сюннет деп айта. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гёчюп гелген заманда экинчи йыл Ораза байрам, Къурбан байрам, байрам сагь чыгъармакъ, башгъа закатланы чыгъармакъ, гьаж ишлерине борч этгенде йимик, сюннет этгенде йимик, экинчи йыл Маккадан Мадинагъа Пайхаммар алейгьиссалам гелип, гьижра йылларда экинчи йыл къурбан соймакъны да бизин умматгъа, халкъгъа Аллагьу Таала савгъат этип берген, къардашлар. Къуранда далилни эсгерсек, къурбан соймакъ гьакъындан, Аллагьу Таала Ибрагьим пайхаммар алейгьиссалату вассаламны Намрут деп айтагъан зулмучу пачаны яллап турагъан, сав айланма онгаргъан уллу отундан да къутгъарып, халкъны динге чакъыргъан заманда халкъ да Ибрагьим пайхаммар артындан тюшмеген деп айтып эсгерип геле, къардашлар. Шондан да къутулуп, ланы къоюп гетген заманда, сапаргъа, затгъа ёлгъа чыкъгъан заманда, бир керен Ибрагьим алейгьиссалату вассалам кёп муна гьайванлар, маллар, къойлар болгъан, 1000 къой, 300 сыйыр ва 100 тюени къурбанлыкъ этип, шу ниятына сойгъан заманда бары халкъ тамаша болуп, ажайып болду, гьатта кёкде малайиклер тамаша болду Ибрагьим пайхаммар этген чомартлыгъына къарап. О заман Ибрагьим пайхаммар айтгъан: «Ола мени уланым болгъан эди буса, шу уланымны да къызгъанмажакъ эдим, Аллагьны ёлунда къурбан этип бережек эдим уланымны жанын», — деп айтып, шу сёзлени айтгъан. Шу сёзлени айтгъан заман, арада заман гетген заман, бу айтгъан сёзлени унута, Байтул Мукъаддасгъа Ибрагьим пайхаммар гелген заманда Аллагьгъа яш тилей, Аллагьу Тааладан Ибрагьим пайхаммаргъа Исмаил пайхаммарны бере. О да 7 йыл чагъына етишген заманда Аллагьу Таала Ибрагьим пайхаммаргъа тюшюнде буюра, оьзюню уланын сойсун деп айтып, Ибрагьим пайхаммар да Аллагь айтгъан эди Исмаил пайхаммарны сойма деп айтып айлангъан заманда, Исмаил пайхаммарны гертилигин Аллагьу Таала загьир этгенден сонг, Исмаил пайхаммарны соймагъа къоймай, Ибрагьим пайхаммар Исмаил пайхаммарны соймагъа къоймай, шону орнуна къурбан этип, къоюну, къочхарны Аллагьу Таала берди деп айта. Шу Къуранда, къардашлар, шудур аслусу къурбан соймакъ. Амма Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан гелген гьадисни айтсакъ, къардашлар, оьзю Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бичилмеде бичилген эки мюйюзлю акъ арив къочхар, арив къойну къурбан этип сойгъан эди деп айтып эсгерип геле, къардашлар. Къурбан деп айтагъан сёз узгьиятун деген араб сёзден геледир. Ай, муну маънасы гюнню биринчи шавлалары. Ай, гюн чыгъып, бир 30 минут, 40 минут гетген заманда, къурбан соягъан вакъти заман гелеген саялы, шо вакътини атын къоюр деп айта къурбангъа, узгьиятун деген атын къоюр. Бу къурбанны гьикматы, къардашлар, соймакъны зат, къурбан деп айтагъан затдыр. Байрам гюн, байрам гече, ону артына гелеген уьч де гюнде Аллагьгъа ювукъ болмакъ учун Аллагь берген ниъматланы арасында союлагъан гьайвангъа къурбанлыкъ деп айтып эсгерип геле, къардашлар. Аллагьу Таала ислам динни, шу бизин шариатда къурбан соймагъа гёрсетди. Неге тюгюл эсе, инсанлагъа Аллагьу Таала оьмюр берген, инсанлагъа Аллагьу Таала гийинме опуракъ берген, инсанлагъа ашама аш берген, инсанлагъа турма уьйлер берген. Аллагьу Таала берип турагъан чакъы ниъматлагъа шу инсанлагъа шюкюр этсин деп айтып, шюкюр маънадан, благодарный маънадан, къардашлар, бизин умматдагъы халкъгъа шу къурбанны соймагъа да гёрсетди деп айтмагъа герек. Бу къурбан, къардашлар, имам Шафии мазгьабда, имам Шафии айтагъан сёзге гёре, къатты суннатдыр къурбан соймагъа. Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа оьзюне къурбан соймагъа борч болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Магъа къурбан соймагъа борч этди, амма сизге борч тюгюл», — деп айта. Башгъа гьадисде Пайхаммар алейгьиссалам айта: «Магъа Аллагьу Таала буюргъан эди къурбан соймагъа, амма сизге къурбан соймакъ суннат», — деп айтды дей Мугьаммад алейгьиссалату вассалам. Имам Абу Гьанифа айта, къардашлар, имам Абу Гьанифа къурбан соймакъ борч деп айтгъан сёзю бар. Неге имам Абу Гьанифа борч деп айтгъан сёзню айтды деп айтып сорагъан заманда, имам Абу Гьанифа мазгьабда китаплар айта, ахыр къыямат гюн болгъан заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны кёмеги, шапааты болмас, эгер де шу адам сав заманында болма да бола туруп, эгер де къурбан соймагъан эди буса. Имам Абу Гьанифа айта, шу Мугьаммад пайхаммарны шапаатындан магьрюм къалмасы учун, гёрегиз, къоймагъыз соймайлы, къурбанны соймакъ борч деп айтып, шу пайхаммарны шапаатындан магьрюм къалмасы учун къурбанны соймакъ борч деп айтып, шулай къатты тутду дей. Амма кёбюсю алимлер токъташып гелеген сёзге, къараш, гелеген сёзлеге гёре, къурбанны соймакъ къатты суннатдыр. Шагьардагъы адамлар болсун, авлакъларда, къотанларда турагъан адам болсун, юртдагъы адамлар болсун, башгъа ёлгъа, сапаргъа чыкъгъан адамлар болсун, уьйде турагъан адам болсун, яда гьажгъа баргъан адам болсун, гючю болгъандан сонг къурбанны соймагъа, къардашлар, къатты суннатдыр. Эгер де шу адам эргишли де болуп, гьакъылы-балыгъы да болуп, шу къурбан соймагъа харжы да, гючю де, заты да бар буса, къардашлар, соймагъа тарыкъ бола. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта болгъан, соймай къоймакъ карагьат, къардашлар. «Ман важада саатан фалам язбагьгьа, фала якърабанна мусаллана». Эгер де къурбан соймагъа бола буса, соймай къойса къурбанны, шо биз намаз къылагъан ерге гелмесин деп айтды Пайхаммар алейгьиссалам. Муну маънасы шунча айып эте. Сен нечик уялмай къурбан соймай къоймагъа боласан, имкан, возможность болгъандан сонг, сен гет деп айтагъанлай, бир айып этеген кюйде Пайхаммар алейгьиссалам намаз къылагъан ерибизге гелмесин деп шулай урушду дей. Имам Шафии рагьимагьуллагь айта: «Ла ураххису фи таркигьа лиман къадара алайгьа». Мен ихтияр бермеймен къурбан соймагъа гючю чатагъан адамгъа соймай къоймагъа ёл бермеймен. Сойсун шу адам къурбан деп айтды имам Шафии. Уьйде янгыз бир адам бар тура буса, къардашлар, ожакъда биревге къурбан соймакъ суннатдыр. Мисал учун, ожакъда 10 адам бар буса, шу 10 да адам ичинде бириси къурбан сойса, къалгъан тогъуз да адам уьстюнде сюннет деп айтагъан гьакъ бойну елкесине таяды. Амма къурбан соймагъа болмай буса, къардашлар, Билал асгьаб этген кюйде, къурбан гюн болгъан заманда шу вакътиге гьюрмет этип, бабуш бола буса бабуш союп, тавукъ бола буса тавукъ союп, башгъа оьзге жанзат союп бола буса, шону сойсун деп айтып эсгере, шу вакътиге гьюрмет этип. Билал асгьаб разияллагьу ангьу Къурбан байрам гелген заманда соймагъа гючю де болмагъан муну. Бу шу вакътиге гьюрмет этип тавукъну сойгъан эди, хораз сойгъан эди деп бар. Алдагъылар бир-бирлери шу тавукъ, хораз да ёкъ буса, оьзюню гючюне гёре аз буса да садагъа этер эди деп айта, Къурбан байрам гелген заманда. Болмай буса, аз-аз буса да, къардашлар, садагъасын этеген. Къурбанны садагъасы, къардашлар, обычно этеген садагъадан артыкъ да сыйлыдыр. Янгы тувгъан яш, тувмагъан яш саялы, къардашлар, къурбан союлмай. Байрам сагь чыгъармайгъан йимик, тувмагъан яшгъа къурбан союлмай. Айтагъанлар бола, я гьали, бугюн тангала яш тувма тарыкъ, шогъар саялы къурбан соймай яраймы деп айта. Къурбан болмай тувмагъан яшгъа соймакъ булан. Имам Байзави айта, гьакъылы-балыгъы болмагъан гиччи яшны гьакъына къурбан сойса да къурбанлыкъ бола, тек сюннет тюгюлдюр деп айта, гьакъылы-балыгъы болуп тюгюл эсе. Гиччи яшлагъа къурбан соймакъ булан къурбанлыкъ бола, амма сюннет къайдасы, арив къайдасы, гьакъылы-балыгъы болгъан сонг яшны гьакъына къурбан сойса, къурбанлыкъ, шу сюннет къайдасыдыр. Къурбан соягъан заманда, къардашлар, тырнагъын гесмей турмагъа гёрсете, Зулгьижжат айны 11-инден башлап къурбан гюн болгъунчагъа, сойгъунчагъа. Тишин тюшюрмей турмагъа гёрсете, тырнагъын гесмей турмагъа гёрсете, къардашлар, эгер де къурбан соймагъа деп айтып къасты бар буса. Муну маънасы, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадиси бар. Къой къурбанлыкъны соягъан заманда шону тамчысы жаваргъа тюшмес, Аллагьу Таала шо къурбан сойгъан адам уьстюне гюнагьларына чайып тюгюл эсе дей. Ай, шо гюнагьларына чайылмакълыкъ тырнагъына байлавлу болгъан гюнагьы бар эди буса, тюгюне байлавлу болгъан гюнагьлары бар эди буса, шондагъы гюнагьлардан чайылсын деп айтып, шо маънада, шо 14 гюнню ичинде шо сойма сюеген адамгъа къурбанны тюгюн тюшюрмей, тырнакъ гесмей турсун деп бар. Амма чарасыз болгъан заманда биревню тиши авруп къалмагъа бола. Яда буса яшгъа сюннет этме тарыкъ бола, яшгъа, мисал учун, къурбан сойма сюе буса, шо чарасыз болгъан заманда тишин чыгъармакъдан да, сюннет этмекден де башгъа онда болагъан зарар ёкъ. Къурбан соягъан заманда сойма герек бажарагъан, билеген адам. Соягъан заманда оьзюне соймагъа сюннет деп айтып эсгерип геле. Неге деп айтса, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьзюню баракатлы къолларындан 62-ни сойгъан эди деп айта, къалгъан 38-ин Али асгьабгъа вакил этип, Али асгьаб сойду. 100 де малны сойду Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьзюню атындан. Амма биревге вакил этип тапшура буса къурбанны соймагъа, шо соягъан заманда шо къырыйына барып, оьзю уьюндеги ожакъда къатыны болуп, яшлары болуп, оьзюню къардаш-къурдаш адамларын жыйып, шо соягъан вакътиде токътамагъа сюннет бола, къардашлар. Аллагьу Таала берген бизге шу уллу ниъмат, къурбан деген ниъмат деп айтып, шогъар сююндюрюп, ола, гёресиз, яшлар, Аллагьу Таала бизге уллу рагьму этип тура, къурбанны соймакъны ахыры къыямат гюню булай уллу яхшылыкълар болажакъ деп айтып, яшлагъа гьали ваъза-насигьат этип, яшланы сююндюрюп, соягъан заманда шагьатлыкъ этсин деп айтып эсгерип геле. Эгер де биревге вакил этип тапшура буса. Союп битген заманда бу Пайхаммар алейгьиссалату вассалам соягъан заманда Патимат Загьраны атындан, Патимат Загьраны чакъырма чакъырды деп айта, Патимат Загьра шагьатлыкъ этме этип, Патимат Загьра союп битген заманда: «Инна салати ва нусуки ва магьяя ва мамати лиллагьи раббил аламин, ла шарика лагьу, ва бизалика умирту ва ана минал муслимин» деген шу дуаны охуду. Важжагьту важгьия билеген адамлар, сиз барыгъыз да билесиз, шуну ортасына сокъ, шу дуа бола, шуну охусагъыз, арив бола. Соягъан заманда, къардашлар, ола, мен къурбанлыкъ соя тураман. Яни шу сюннет мени къурбаным айтып, шо нияты заты болмакъда соягъан адамда къыйын. Къурбанлыкъ оьзю сюннетдир, амма нюдюр этген заманда къурбан борч болуп токътайды. Мисал учун, эгер де инсан айтса, мен нюдюр этемен шуну къурбан этип соймагъа деп айтып, нюдюр этген заманда шо къурбанлыкъны соймагъа да борч бола, шону этин уьйде бир пайын да къоймай, бары пакъырлар, мискинлеге уьлешмеге де борчлу болады. Яда буса оьзюню малы болуп, мюлк болуп, гьайваны болуп, къою бар буса, шу гьайван, шу тана мени къурбанлыгъым, шу къою мени, мен шу къоюну къурбан этип сояжакъман деп айтса, мени къурбаным, къурбан этип сояжакъман деп тутдуруп айтса, шо да нюдюр йимик боладыр, къардашлар. Шону соймагъа да борчлу бола, сойгъан сонг бары пакъыргъа, мискинлеге берип уьлешмеге борчлу бола, оьзюне ашамагъа ярамайдыр, къардашлар. Неге тюгюл эсе, шу мени къурбанлыгъым деп айтгъандан сонг, шо мал оьзюню мюлкюнден, оьзюню уьстюнден тайып, пакъырлар, мискинлер мюлкю болагъан саялы. О саялы къурбан сойма сюеген заманда, къардашлар, айтма тарыкъ бола: мен сюннет къурбан сояжакъман деп айтып. Иншаллагь, Аллагь буюрса, мен къурбан сояжакъман, шу иншаллагь, Аллагь буюрса деген сёзню къошуп. Яда буса, бу мени къурбанлыгъым деп айтмай, байрам гюн болгъан заманда шу гьайванны сояжакъман деп айтып. Бу мени къурбанлыгъым деп айтмай. Эгер шулай айтса, шо сюннет къурбан бола, шо сойгъан заман оьзюне де ярай ашамагъа ва уьлешмеге де сюннетдир. Къурбанлар, тюени соя буса, 5 йыл битип, 6 йылгъа гиргени болма герек. Сыйыр болсун, тана болсун, гамуш болсун, эчкилер болсун, 2 йыл битип, 3 йылгъа гиргени болма тарыкъ бола. Къоюну соя буса, 1 йыл битип, 2 йылгъа гиргени болма тарыкъ бола. Эгер де бир-бир къойлар бола, 6 ай болгъан заманда оьзюню семирмакълыгъыны гючлюлюгюнден алдагъы тишлери тюшеген бир-бир къойлар бола, шулай бир породистый. Шолай, гьали семиз де болуп, гьали алдагъы тишлери тюшген шулай, гьали асил къой буса, 6 ай бола буса да, йыл болмай буса да, шону да къурбангъа соймагъа ярайдыр деп бар. Нечакъы ярай буса да, къардашлар, шулай къой бар буса, ярай буса да, 1 йыл битип, 2 йылгъа гирген къоюну соймакъ артыкъдыр. Соягъан заманда шарт, условия салына, къардашлар, ният этмек. Улан шу, мен шуну сюннет къурбан этип сояман деп айтып, юрегим булан ният этмек борч бола. Шу тилим булан айтмакъ, къулакъ эшитеген кюйде ниятны сюннетдир. Мен ният этдим сюннет къурбан соймагъа, лиллагьи, Аллагьу акбар деп айтып, авзум булан ният этмек сюннетдир. Амма юрегине къасты болмакъ, къурбан этип, сюннет къурбан этип сояман деп айтып къасты болмакъ борчдур. Соягъан заманда, къардашлар, нечакъы боламыса акъ тюсге ювукъ къурбанлыкъ соймагъа суннатдыр. А къара тюсге йыракъ, акъ тюсге ювукъ да гьайванны, гьайван аламыса да, сыйыр аламыса, гамиш аламыса, къой аламыса да, акъ тюсге ювукъ гьайванны алмакъ суннатдыр, къара тюсден бираз сакъланып болгъан чакъы. Алагъан заманда гьайванны нечакъы боламыса да гьар бир кемчиликлерден таза болма герек бола. Бек арыкъ болуп, яда сокъур болуп, яда акъсакъ болуп, яда буса къычывлары болуп, яда тюрлю-тюрлю аврувлар бар буса, шу кемчиликлер болмакъ булан гьайванны этине зарал бере буса, шолай гьайвандан, къойдан, малдан, къардашлар, къурбанлыкъ болмайдыр. Шо гьар бир затда кемчиликден таза болгъан мал болмакъ тарыкъ бола. Алагъан заманда бола туруп, къардашлар, къулакълары гесилмеген, шулай къойгъа къарамакъ тарыкъ бола. Эгер де нагагь шо сав къой табылмай буса, къулагъы бир гесеги гесилген къой бар буса, къардашлар, имам Абу Гьанифа мазгьабына гёре деп айтып ният этип, эгер де сав къулагъы гесилмеген тапмай болуп тапмаса, имам Абу Гьанифа мазгьабына гёре деп айтып ният этип, гьали къурбан этип соярсан. Къурбан байрам, къурбанны вакътиси. Къурбанны вакътиси бола, къардашлар, алда эсгерилгенге гёре, гюн чыгъып, бир приблизительно бир 30 минут, 40 минут гетгенден сонг шу къурбан союлагъан заман. Къысгъача, къардашлар, шу къурбанны гьакъында шулай. Гьали соягъан гьакъында бир-эки сёз эсгерме сюемен. Соймакъ деп айтагъан затдыр, къардашлар. Соймакъ деп айтагъан зат тазаламакъдыр. Ай, соймакъ булан биз гьайванны этин гьар бир адамгъа зарал этеген, адамгъа яман зат, яман, савлугъун бузагъан гьар бир яман затдан тазаламакъдыр, къардашлар. Соймакъ булан инсан шу союлагъан гьайванны, ашамакъ гьарам болгъан гьайванны гьалал этедир, къардашлар. Мисал учун, гьайван союлмагъан сонг, ону гесип ашамакъ гьарам бизге. Амма сойгъандан сонг, сойгъандан сонг, боюну хырдагъына, шариат айтагъан кюйде сойгъандан сонг, шону этин ашамакъ бизге гьалал бола. Гьарамны, гьалалны арасын айырмакъ учун соймакъны Аллагьу Таала шариатда гёрсетди. Амма шариат айтагъан кюйде гьайван союлмаса, къардашлар, яда буса башгъа оьлюмню оьлсе, гьалиги заман нече тюрлю оьлтюрген бола, къулагъына темирни сугъа, яда башына кувалда чёкючню ура, яда тюбекни уруп оьлтюре, яда башгъа оьзге зулмуну оьлтюре. Шариат айтагъан кюйде болмай, башгъа кюйде оьлсе, шу гьайвангъа уллу къыйын оьлюв деп этип эсгерип геле. Амма шариат айтагъан кюйде хыртыгъыны, шу тюйюню тюбюне соймакъ булан шу гьайвангъа уллу рагьмудур. Неге тюгюл эсе, гьайван рагьат, енгил, тынч оьлеген саялы. О саялы имамлар айта, соягъан заманда бисмиллагь деп айтмакъ суннат чы дагъы. Бисмиллагьир рагьманир рагьим деген, ай, рагьму деген сёзню къошуп, бисмиллагьир рагьманир рагьим деп айтып, гьайванны союгъуз дей. Неге тюгюл эсе, шариат кюйде соймакъ шу Аллагь рагьмусу дей гьайвангъа. Соягъан заманда, къардашлар, нечакъы боламыса да, бир адилли адам болма тарыкъ бола. Гьали шугъар тергев де бермей, ичеген адам бола, тартагъан адам бола, намазы къайда бакъгъанын билмейген адамлар бола. Соягъан заманда бир намазы бар, дини бар адам сойма тарыкъ бола. Сойма баргъынча алда намазгъа жувунуп, Аллагьгъа юрегине бакъдырып, шулай соягъан кюйде. Соягъан заманда пасыкъ адамгъа гьайванны, къойну соймакъ карагьатдыр. Соягъан заманда гьакъыл-балыкъ, совершеннолетний адам болма тарыкъ бола. Неге тюгюл эсе, етишген адам гючю де бола, къуваты да бола, оьзю этеген затны англай, маънаны биле. Шулай гьакъыл-балыкъ адам болмакъ суннатдыр. Гиччи яшгъа, яш адамгъа союп биле буса да, сойдурмакъ карагьатдыр, нежелательныйдыр. Эгер де бир-бир условияны соблюдать эте буса. Соягъан заманда бир-бир условияны соблюдать этмей буса, гиччи яшгъа да соймакъ гьарамдыр. Сойдурмакъ гьарамдыр гьайванны. Соягъан заманда гьакъыллы адам болма тарыкъ бола. Неге тюгюл эсе, соягъан заманда адамны къасты болма герек. Улан, мен шу гьайванны сояман, шуну эти бизге гьалал болсун учун. Мен шу гьайванны сояман, шу мени, магъа тапшургъан адамгъа, шугъа ахыратына пайдалы болсун, шу къурбан ниятына соя тура, шону ниятына мен соя тураман деп айтып, шу ойларына, пикруларына соймагъа борчлу бола къурбан соягъан заманда. Гьакъыллы адам болма тарыкъ. О соягъан, къурбан соягъан заманда ичген адам, шайтанлы, жинли адамгъа, эгер де шу айтагъанны англамагъандан сонг, шолагъа сойдурмакъ гьарамдыр деп айтып эсгере. Эгер де оьзю этеген затны англай буса да, нежелательно деп геле, къардашлар. Соягъан адам эргиши болмакъ суннатдыр. Къатын гиши оьзюню атындан къурбан соя буса, оьзю соймай, эргишиге тапшурып, бола, сен мени атымдан шуну къурбан этип сой деп айтып, къатын гиши эргишиге тапшурмакъ суннатдыр. Соягъан адам бусурман адам болма тарыкъ бола, къардашлар. Гавур адам, капир адам сойгъан зат гьарамдыр бусурман адам бусурманлагъа. Тек китапларда айта, къурбан соягъан заманда Муса пайхаммарны шариатындагъы адам, яда Иса пайхаммарны шариатындагъы адам, гьали бизин заманыбызда яшап турагъан, шо Муса пайхаммар, Иса пайхаммарны шариатындагъы адам, эгер де къурбанлыкъны сойса, шо сойгъан къурбанлыкъ гьалалдыр деп айта. Тек о соягъан адамгъа да бир условие салына. Оьзюню ата-бабалары, оланы дини алышынгъынча алдын динге гиргенни билмеге тарыкъ бола. Гьали Муса пайхаммарны дини алышынгъынчагъа ата, бизин гьалиги заманны арасында ойлашма къараса, къардашлар, минглер йыллар гетген. Гьали бу гьалигилер олай ата-бабалар герти динге гирген заманны билеген адамлар да ёкъ. Гьалиги заманда китап агьлюлер соймакъ булан да, сойгъан къурбанлыгъы гьарамдыр. Сойгъан заманда, къардашлар, шартдыр, борч бола соблюдать этмеге аш оьтеген, сув оьтеген ва пусу оьтеген хырдаланы гесмеге борч бола. Шо экиле хырдаланы гесеген заман бир гиччине болса гесилмей къалса, шо гьайван мурдар болады. О саялыгъа шо бойнундагъы тюйюрден, шо хыттыкъдан, тюбюнден таба гесмесе, соймаса, шо эки де хырдан полностью гесилмеген саялыгъа, имам Шафии мазгьабда, башгъа имамлар айтды, шо тюйюрден, хырдан тюйюрюнден, хыттыкъдан тюбюнден гесмеге борчдур деп айтды дей. Неге, соймакъны условиясы соблюдаться этилмеген саялы. Гьали бир-бир адам бола, айрокъда къасапны заниматься этегенлер, этни къызгъанып, яда чархыны авурлугъу кёп болсун деп айтып, шо лап да башына тийдирип гесегенлер бола, къардашлар, шолай гесмек булан гьайванны гьарам эте, мурдар эте. Шондан да сакъ болма тарыкъ бола. Гьали бир-бир нече случайлар бола, къардашлар. Мисал учун, бир гесек алдын той зат болуп, тойда яшлар чыкъгъан заманда таш ёлда биревню атын урма уруп, оьле турагъан ерден сойду, къардашлар. Сойгъунча алдын, бир гесек алдын, шо гьайван сав болма герек. Шо сав болмакъ тарыкъ деп айтагъан зат лап да минимум. Шо гьайванны соягъан заманда, шо атны соягъан заманда, шо хотя бы дагъы болмагъан сонг гёзлерини къапкъачларын тербетип, къуйругъун тербетме тербетип, ва сойгъандан сонг бир увуч сама къан чыкъма тарыкъ бола. Шо эсгерилген шо условиялар болгъан заманда сойса, шо атны яда гьайванны этин ашама ярайды. Амма сойгъан заманда шо эсгерилген затлар болмаса, къардашлар, шону эти мурдар болуп токътайды. Соягъан заманда, къардашлар, гьайвангъа языкъсынып бажарма тарыкъ бола. Соягъан заманда гьайванны аркъасына, елкесине сойса, шо соягъан адам гюнагьгъа, уллу, уллу гюнагьгъа гиредир, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалам айта, гьайванны къыйнамайгъан кюйде, рагьат болгъан кюйде союгъуз деп айта. Елкесине соймакъ булан гьайван инжине, зулму бола, гьайвангъа зулму этеген саялгъа соягъан адам уллу гюнагьгъа гиредир деп айта, эгер де елкесине сойса. Соягъан заманда бичакъ уллу болма тарыкъ бола. Гиччи бичакъ булан соймакъ да гюнагьдыр, бир гезикде де гьарамдыр, бир гезикде де карагьатдыр. Бичакъ булан соягъан заман бичагъы да итти болма тарыкъ бола, къардашлар. Эгер де итти тюгюл буса, бичакъ булан оьзюню гючю булан бичакъ булан сойса, оьзю союп турагъан заманда шо гьайван оьлюп къалса, шо гьайван да мурдар болады. О саялы союлагъан бичагъы да яхшы кюйде итти болсун деп айтып эсгерип геледи китапларда. Шо бичакъ итти этген буса, башгъа гьайванлар гёрмейген кюйде яшыртгъын итти этсин деп айтып эсгерип геледи. Гьайванланы къурбангъа затгъа соягъан заманда башгъа гьайванлар алдына тайдырып, яшыртгъын ерде сойсун деп айтып эсгере. Неге тюгюл де гьайванлар биле, англай соя деп айтагъан затны. Шоланы юрегине алдын зулму этмеси учун, шоланы инжитмеси учун гьайванлар гёрмейген кюйде яшыртгъын башгъа ерге тайып сойсун деп бар. Гьайванны соягъан заманда елкесин сындырып, бойнун сындырып, гьайвангъа зулму этмесин деп айтып эсгерип геле. Гьайванны соягъан заманда соймагъа борч болгъан шо хырдалланы гесгенден сонг токътасын деп айта, гьайванны къаны заты чыгъып оьлгюнчеге. Полностью гесме башлагъанда, полностью башын гесип къоймакъ да, шо да гьарамдыр. Гьайвангъа зулму этип болагъан саялы. Гьайванны оьлгюнче алдын къолун, бутун гесип, яда сыдырып, гёнюн затын сыдырып, гьайвангъа шулай зулму этмек де, шо да гьарамдыр. Астаракъ, языкъсына туруп, рагьму булан астаракъ айдамагъа сюннетдир. Гьайванны сойгъанда сразу сыдырмагъа да, сразу илмеге де гюнагьдыр, оьлюп тюгюл эсе. Китапларда айта, гьайванны соягъан заманда: «Аузу биллагьи минаш-шайтанир ражим, бисмиллагьир рагьманир рагьим» деп айтып, такбир салагъан кюй бола, къардашлар. Гьайванны таза ерге чыгъарып, гьали билесиз, бир нас ерде, араларда такбир салмакъ яхшы тюгюл. Туалетде Аллагь эсгермеге ярамай, яхшы тюгюл йимик. Баняда киреген заманда Аллагьны этип зикру эсгермеге яхшы тюгюл йимик. Аралар, нас ерлерде такбирлер салмакъ да бираз эдепсизлик, эрши зат, къардашлар. Гьайванны бир таза ерге чыгъарып, эгер чыгъармагъа бола буса, шо гьайвангъа «Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим, бисмиллагьир-рагьманир-рагьим» уьч керен салават да салып, артындан такбирлер салмагъа салып, уьч Къулгьу, Къул аузу, Фалакъ, Къул аузу бираббин-насны охуп, артындан дуа этмек суннатдыр. Шо арив къайдада, къардашлар, такбир саламасан заманда. Артындан гьайванны соймагъа деп айтып айланагъан заманда соягъан адам: «Важжагьту важгьия лиллази фатарас-самавати вал-арда гьанифан муслиман ва ма ана минал мушрикин» ерли охуманы охуп, «Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим» деп, салават да салмагъа салып, «Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим, бисмиллагьир-рагьманир-рагьим, бисмиллагь, Аллагьу акбар» деп айтып, гьайванны къыблагъа бакъдыргъан гьалда шо къайдада союгъуз деп айтып эсгерген. Соягъан заман намазны союлсун деп айтып эсгерип геле. Гьайванны союп битген заманда къолунда къанлы заты бар буса, къанланы, насланы тайдырманы тайдырып, къыблагъа да бакъмагъа багъып, китапларда, гьадислерде геле, гьайванны къурбанлыгъын сойгъандан сонг эки ракат сюннет намаз да къылып, мен ният этдим эки ракат сюннет намаз къылмагъа лиллагьи, Аллагьу акбар деп айтып, эки ракат сюннет намаз да къылып, намазны артындан дуа этсе, Аллагьу Таала шо адамны дуасы къабул бола. Дуаул мустажабат деп айта, дуагъа жавап берилеген заман деп айта. Шону артындан, къардашлар, эки ракат сюннет намаз къылып, дуа этмеге гёрсете, салам берген сонг: «Инна салати ва нусуки ва магьяя ва мамати лиллагьи раббил аламин, ла шарика лагьу, бизалика умирту ва ана минал муслимин». Шу мен эсгерген зат бары сюннетлер. Этип болагъанлар этер, болмайгъанлар соймакъ булан байлавлу борч ишни этсе, бютюнлюк этедир, къардашлар. Шо сув тёге ичирип. Гьайванны сойма апаргъанча, Аллагь рази болсун, эки ерде гьайванны сув бермек суннатдыр, къардашлар. Такбирлер затгъа салгъанча, араны затдан чыгъаргъанча, арпелерine яхшы тойгъунча гьайванны сувдан тойдурмакъ суннатдыр деп айтып эсгерген. Бу бир. Экинчиси, гьайванны сойгъандан сонг, гьайванны сойгъандан сонг, жаны чыгъагъан заманда, къаны агъылып турагъан заманда, бисмилла деп айтып, гьайванны, къойну авзундан сув тёкмеге де суннатдыр. Сувну тёкмек булан шо гьайван рагьат оьлюмюне оьледир. Ондан къайры шону эти татли болур деп айта. Гьайван рагьат оьлмек булан эти татли боладыр, къардашлар. Шу да этмек де суннат боладыр, къардашлар. Къурбанлыкъны сатып этеген кюйню айт. Сатып этип алагъан кюйню. Гьайванны, малны. Сатып этип алагъан заманда къарап, оьзюгюзге къарап, арив къыйышагъан, арив оьзюгюз сюеген кюйде арив гьайван бар буса, къой бар буса, «Ассаламу алейкум, мен сенден шу гьайванны сатып алдым, ола мен де сагъа сатып бердим», — деп айтып, шулай сатып алды эте, къардашлар, сатывгъа бакъгъан якъда. Сатыв этеген заманда гьар айтгъан сёз саялы да Аллагьны алдында ибадатынг даражалар языла деп де бар, къардашлар, шу сатывну гьакъын эсгере герек. Гьайванны сойгъан заманда, къурбан деп айтып, шу ниятны сойгъан заманда бир эт пайны бермеге борч бола, къардашлар. Бишмеген кюйде таза этинден бир пакъыр мискинге, закат агьлюлеге береген, ярлы адамлагъа, закат тийишли адамлагъа бир пайны, бир ожакъ ашар чакъы бир пайны бермеге борчлу бола, амма артыкъ бермек суннатдыр. Гьали шу садагъаны гьакъында эсгерип геле, къардашлар, алимлер бирлери айта, ач заманлар, дав заманлар болуп, къыт заманлар буса, садагъаны къурбан сойгъан адам оьзюне 3 гюн, 3 гече, 3 гюн ашар чакъы затны уьюне къоюп, къалгъан бары пайны, эт пайны бермеге борчлу деп айта бир-бир алимлер. Эгер де ач заманлар буса, къыйынлы заманлар буса. Алгьамдулиллагь, гьалиги заманда эркин нечакъы да, гьалиги заманда бир пай, бир ожакъ тояр чакъы, бир къазан аш этер чакъы бир пай бермек борчдур, шондан берсе борчдан къутулады, къардашлар. Сатыв этегенде бизлер кёбюсю кило чыкъгъанда огъар гёре акъча ала. О шондан. Гьали, къардашлар, гьали мен шу Камил гьажи айтгъангъа гёре бир зат айтайым. Къурбан соягъан заманда къурбанлыкъ бола, эгер де шо соягъан къурбан гьайван болсун, къой болсун, тана болсун, зат сюе болсун, оьзю мюлкю буса. Мисал учун, мен къурбангъа соям буса, Мугьаммат Амин гьажини къоюн да алып, мундан да ихтиярсыз, мундан да бир затсыз, оьзюме чыгъарып аламан, яда алдатып аламан, ялгъан этип аламан, яда урлап аламан. Муну мен къоюн алып, къурбан соймакъ булан, къардашлар, ондан къурбан болмай. О къурбан болмакъ учун оьзюню малы, оьзюню мюлкю болма герек бола, къардашлар. Оьзюню малы этип, оьзю мюлк этгенден сонг, сонг къурбанны соймакъ тарыкъ бола. Гьалиги заманда юрюле, къардашлар, сатыв-алыв эте, сатыв-алыв этеген заман полностью толу кюйде сатыв да болмай. О айта: «Мен сенден шу гьайванны аламан, Шо гьайванны сояман, сойгъан болса, нече кило чыкъса, шо килосуна гёре мен сагъа шо къойну акъчасын беремен деп айта. Муна сатыв-алыв болмай, къардашлар. Сатыв-алыв болмаса, союлагъан къурбанда къурбанлыгъы да болмай. Садагъа болуп къала, къардашлар. Шо саялы сатыв-алыв этеген заманда, сатыв-алыв бола, ола, мен сенден сатып алдым, ола, мен сагъа сатдым деп айтып, сатыв-алывну эмин этип, оьзюне малны мюлк этип, мюлк этген сонг къурбангъа ният этип союла. Билмей союп, буваз чыгъып къалса яраймы? Шо буваз, билмей союлса гечиле. Гечиле. Гьар бир, любой зат, билмей этилген зат, Аллагьу Таала шариат янындан да гечиле. Гьали намаз болсун, ораза зат болсун, шариат гьукму китаплагъа къарагъан заманда, гьар бир зат билмей, чарасыз болуп этилген заманда Аллагьны янында гечив бар огъар. Амма билип, иш этип, къаст этсе, къурбанлыгъы болмас деп айтып эсгере, токъташгъан сёзге гёре. И ахырда шу оьлюлеге атындан сойма гьакъында. Къурбанны оьлген адамны атындан соймагъа яраймы деп айтса, къурбанны оьлген адамны атындан соймагъа ярай. Шу адам оьзю сав заманында васият этген буса, ола, яшым, ислам, мен оьлген заманда мени атымда о шунча акъчам да бар, шу мени акъчамдан алып сен, яда 1 йыл, яда 10 йыл, яда 20 йыл сен къурбан этип соярсан деп айтып, шу адам оьзю васиятын язгъан буса, васиятын дагъы да эсгерген буса, шу мен сойгъан къурбанны этин оьзюгюз де ашарсыз, адамлагъа садагъа этерсиз деп айта буса, шу оьлген адамны атына къурбан соймагъа да ярай, шу къурбанны этин оьзюне де ва садагъа этмек, оьзюне де ашамагъа да ярай. Эгер де шолай васият этеген заманда сагъа да гьалал болсун, сиз де ашагъыз, башгъалагъа да берерсиз, мени атыма къурбан соярсыз деп айтып, шу сёзге де эсгермеген буса, къардашлар, оьлген адамны атына къурбан соймакъны, шону этин ашама ярамай, полностью бары да этин пакъырлагъа, мискинлеге уьлешмеге тарыкъ. Ассаламу алейкум. Онда базарда живой вес булан сата къойланы, олай яраймы? Ну, сюйсе ону живой вес булан сатсын, яда сюйсе гёзю къарап, шулай экен дагъы деп айтып, нечик сюйсе сатсын, шолар сатыв-алыв этеген заманда, ола, мен сагъа сатдым, ола, мен де сенден сатып алдым деп айтып, шу сатыв-алыв болса, шо мал, шо къой шону мюлкю бола, шону мюлкю болса, ният этип къурбан сойма гёрсете. Ахырда, къардашлар, бир-эки сёзню эсгерип къояйым. Аллагь буюрса, ара гетген жумада да имам да айтгъан эди, 23-юнде биринчи гюн болажакъ Зулгьижжат айны деп айтып. Арабияда, онда да Зулгьижжат айны биринчи гюню арбагюн болгъан. Гьали шолар айтагъангъа гёре, Къурбан байрам, Аллагь буюрса, 1 сентябрда болажакъ. Къурбан байрам 1 сентябрда болажакъ. Эртен, уллу гече, байрам болгъунча гече, 31-инде бола дагъы, къабурлагъа да чыгъарсыз. Эртен 5-ге 20, 6-гъа 20 минут, 6-гъа ярымда ишде приблизительно шолай, шунда гелип такбирлер салма башлажакъбыз. Бир 6-лагъа таба насигьат этилежек. Насигьат этилгенден сонг, уже байрам намазы къылып, шунда байрам намазы битирежекбиз. Ахырда шунда магъа айтсын деп айтып эсгерме де эсгерген эдим. Шу мадрасада яшлагъа, гьафизлеге ашамагъа деп айтып, шонда бираз акъчалар зат жыймагъа сюе, бир акъча ашгъа затгъа етишмей буса ярай. Тюпде шо къызыл нетти уллу ящик бар. Ким нечакъы кёмек этип бола буса этсек, иншааллагь, сизге ахыратда да пайда болажакъ. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.